Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmaduhu ve nastainuhu ve nastağfiruh ve nauzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd. Fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'uh, innallaha ma'allezine ittaqav vellezine hum muhsinun. Kale Allahu Teala fi kitabihil kerim, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kalu elhamdülillahillezî ezhebe anna el hazan. İnna rabbana legafurun şekur. Sadakallahul azim. Aziz müminler, Cuma künü müminlerniñ bayramıdır. Amma bugün bizde eki qat bayramdır ki, em cumağa qavuştıq, em de camige ve cemaatqa qavuştıq. Elbet, tevhidnen tolu yürekler birlikte secdege barğanı vaqıt bu ağa-qardaşlıqnıñ sevinçi ve eyecanı başqa camiden ğayrı başqa qayerde yaşanması mümkün? Asretnen bu künni bekley edik. Üç aydan berli. Şimdi istegenimizge irişmek zamanıdır. Bizni bu künge qavuşturğan, bir-birimizge qavuşturğan, cuma namazına qavuşturğan Allahu Tealâğa soñsuz şükürler olsun. Cumañız hayırlı mubarek olsun! İbadetler ve dualar qabul olğan bu künde göñlüñiz, qorantañız, ömrüñiz ve rızqıñız Cumanıñ bereketinen tolsun. Küneş doğğanı eñ hayırlı künde bizlerni saf-saf huzurına qabul etken, bizlerge cemaat olmaq sevinçini yañıdan yaşatqan Rabbimizge somsuz, soñsuz hamd ve senalar olsun. Muhterem musulmanlar! Mında, elbette, alacağımız dersler de bardır. Cemaatnıñ ve caminiñ qıymetini biz bu arada yahşı añladıq. Toplu ibadet yapmaq imkânnıñ de qıymetini yahşı añladıq. Çünki insan bir şeyniñ qıymetini ne vaqıt añlay? Elinden kitkeni vaqıt. İşte, Allahu Tealâğa bütün bu nimetler, güzel camilerimiz, bu camilerde toplanıp ibadet etme imkânı, bizge bir-birinen körüşmege, Quran oqumağa, dinimizni oqumağa ve ögrenme imkânını bizlerge Allahu Tealâ bahşış etti. Bu episi nimettir. Onıñ içün bu, bütün bu şeyler içün Allahu Tealâğa, elbette ki, hamd ve şükür etmek kerekmiz. Rabbim, elbette, sabırlı, terbiyeli ve yahşı iş peşinde olğanlarnı mukâfatlandıracaq. Em bu dünyada qarşılığını berecek, em de ahirette qarşılığını berecek. Hayırlı arzu-niyetlerge iriştirecektir. Quran-ı Kerimde cennetke baracaqlarnıñ aytqan sözüne biz de tolusınen qoşulışıp, Şu şekilde aytamız, Bizden qasevetni ketkizgen Allahqa hamd olsun, doğrusı Rabbimiz çoq bağışlayıcı, çoq nimet bericidir. Ancaq, şunı da qayd etmek borclum ki, qaidelerge uymağan, emirlerge qulaq salmağan qardaşlarımız da bar arada ve öyle çıqtı, meselâ, cumalarnı evlerinde qılmağa tırışqan, Ondan soñ, meselâ, em de camilerge kelip qapılarnı zorlap, cumalarda ya da bayramğa camige kirip anda qılmağa areket etken, ya da bayramnı bir kün evel yapmağa bile areket etken qardaşlarımız çıqtı. Maalesef, Şeytannıñ peşinden kitkenler az olsa da, oldı. Ve men bir acınıqlı bir şekilde bunı hatırlatam ki, bizler bütün bu şeylerge diqqat etmek kerekmiz ve er birimiz mesüliyet taşığanını unutmamaq kerekmiz. Yahşı qul, hayırlı qul, çoq ibadet etken qul degildir er vaqıt. Hayırlı qul emirge uyğan, birlik-beraberlikni muafaza etken ve fesattan uzaq turğan quldır. Hadis-i şeriflerge baqqanda haricilerni tarif etken Peyğamber Efendimiz ne dey? Olar çoq Quran oqur, çoq namaz qılar, amma yapqan ibadetleri avuznen boğaz arasındadır, yüreklerine tüşmez, dey. Hazreti Ali böyle insanlarnen cenkleşmege kitkende, dey, biz olarğa yaqın olğanda, balqurt vızıldası dayın Quran oquma sesleri keldi. Devamlı Quran oquy ediler. Atta rivayetlerde namaz qılmaqtan alınlarında, mañlayınlarında nasır, mozol peyda ola edi. Amma Peyğamberimiz kene de ne dedi olar aqqında? İmanları, amelleri ağıznen boyun arasında, yürekke enmedi. Strela luktan çıqqanı dayın dinden çıqtılar, dedi. Onıñ içün emirge itaat etilecek. Din bunıñ içün keldi ve eger de bir şey aytılğan olsa, o, elbette ki, Bu cemaatnıñ, siz musulmanlarnıñ, bizim ümmet olaraq Qırımda kelecegimizniñ, savluğımızıñ, seadetimiz, bahtımız içün böyle bir bazı tedbir ve qararlar elbette ki, alınğandır. Onıñ içün mında siz, sizlerge elbette ki, em izaat, em de etraftaki qardaşlarğa bunı izaat etip yetkizmege elbette ki, rica. Allahu Taalânıñ Bizlerge bergen nimeti bir-birimizdir, cemaatçılığımızdır, bizim qardaşlığımızdır, sayğı-ürmetimizdir ve eger de biz böyle olğanımız taqdirde, bizim yetalmaycaq maqsatlarımız yoq. Bütün meselelerni çezer, bütün yüce maqsatlarğa yetermiz, çünki birlikte rahmet bardır, ayrılıqta, elbette ki, azap bardır. Allahu Teala elbette ki cemaatnen beraberdir. Onıñ içün epiñizden Allahu Teala razı olsun demege isteyim. Aziz müminler, Ramazan ayında qazanğanımız güzel hasletlerni biz devam ettireyik. Ramazandan soñ körüşmege fırsat olmadı, Allahu Teala bütün orazalarımıznı, teravihlerimizni, fıtır sadaqalarımıznı, zekâtlarımıznı qabul buyursın inşallah. Ve bütün ümmet-i Muhammedten, bütün halqımızdan bütün yapqan hayırlarnı qabul eylesin. Ve bizler de kene de nafile orazalarımızğa devam eteyik, sadaqalarımızğa devam eteyik ve qazanğan güzel tabiatlarımızın da muafaza etmege tırışayıq. Ağalarım ve qardaşlarım, bundan soñ qısmet olsa, bu pandemiya devam etkeni müddetçe bir parça tedbirlerge riayet etecekmiz. Yani muqayt olmaq kerekmiz, sizden rica, devletniñ de qanunı bu şekilde, qararı bu şekilde, hususan böyle qapalı bir mekânda topluca ibadet etkenimizde maskalarıñız olacaq, mesafege, Mesafege diqqat eteceksiñiz, rasstoyaniyege. Öz namazlıqlarıñıznı alıp keleceksiñiz, inşalla. Ve hasta olğanlar, hasta, meselâ, tumav olğanlar ya da raatsız olğanlar, sıcağı olğanlar kelmesin. Günahı, inşalla, olmaz. Bu aramızdaki olğan bir metr, bir yarım metr mesafeni men inanam ki, Allahu Teala meleklerinen toldurır. Onıñ içün, bizlerge Peyğamber Efendimiz sıq olmağa emir etti, sunnetni yerine ketirmeymiz degil, savluqnı qorçalamaq vaciptir, atta farzdır. Añlaşıldı? Ondan ğayrı, mında da bunnen alâqalı qanun da bardır, onıñ içün farz olğan yerde sunnetni terk etmekte bir yaramaylıq olmaz. Allahu Teala onı mutlaqa meleklerinen toldurır, o ceetten de qasevetiñiz olmasın inşallah. Bir şeyni de izaat eteyim, bu antiseptik degenimiz meselede spirt olğanına da qasevet etmeñiz. Çünki hanefiy mezhebimizge köre haram olğan tek yüzüm ve hurmadan meydanğa ketirilgen spirt. Başqa mezheplerge köre içmek içün yapılğan Spirtti, alkogoldir. Añlaşıldımı? Onıñ içün o, kirli, pis, yani necis, dep sayılmaz. Abdestiñizni bozmaz, urbañıznı da kirli yapmaz ve namazıñızğa da zarar ketirmez. Tamam? Onıñ içün bu taraftan da qasevet etmeñiz. Onıñ içün sizge teklif etilgen antiseptik ya da başqalarını alıñız ve özüñizge muqayt oluñız. Elbette ki, tedbir bizden. Netice, bizni qorçalamaq, şifa, elbette ki, Allahu Taalâdandır. Biz elimizden kelgenini yapacaqmız ve Rabbimizge bizni, milletimizni, bütün etraftaki insanlarnı ve ümmet-i Muhammedni bütün qazadan, belâlardan, yaramaylıqlardan, hastalıqlardan muhafaza etmesi içün. Dua etecekmiz Rabbimizde, şu Rabbimizge şu mubarek künde, şu mubarek minberden men de yalvaram, Allahu Teala bizni, qorantalarımıznı, bütün insanlarnı yaramaylıqlardan, hastalıqlardan muhafaza eylesin, hasta olğanlarğa acele bir şekilde şifalar bahşış eylesin, Allahu Teala rızqımıznı bol ve elâl eylesin inşallah. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebliğan nizam kelâmullahil melikil azizil allâm kema kâle Allahu tebareke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuriyel Kur'anu festemi'û leh ve ensitû lealekum turhamûn Elâ inned dîne indallâhil islâm Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne essalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyhi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerafi safiyyi. Feqâle azze ve celle min qailin muhbiran ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Lebbeyk. Allahumma salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahumma barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahumma varla anil erbatil hulefa seyyidina Ebi Bekrin ve Umara ve Usmana ve Aliyin zevi sıdkı vel vefa ve bakiyetil aşretil mübeşşereti ve ali beytil Mustafa ve anil ensari vel muhacirin ve tabi'in ila yevmil ceza. Allahumma gfir lil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ihya minhum vel envat bi fadlike ve cudike ya qaribu mucibud da'avat bi rahmetike ya erhamer rahimin. Soñ olaraq şunı da aytayım, qıymetli musulmanlar, aziz cemaat, qısmet olsa, farznı qılamız, ondan soñra bir qalabalıq meydanğa ketirmeden, yavaş-yavaş selâmdan soñ camiden çıqmağa başlaymız ve bir-birimiznen musafaha etmeymiz, qol tutuşmaymız ve quçaqlaşmaymız. Zikirlerni de yolda özüñiz yaparsız, inşalla. Çünki bizler qapalı bir mekânda bulunma vaqtını sıñırlandırmaq kerekmiz, onıñ içün bu belli bir vaqıt bu şekilde devam etecekmiz, inşalla. Añlayışıñız içün epiñizden Allahu Teala razı olsun. İnnallaha ye'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve yenha ve yenha anil-fahşai vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Aziz cemaat, Allahu Teala bizlerge aqrabalarğa, yaqınlarımızğa, soy-sopqa yahşılıq yapmaqnı emir buyura, fenalıqlardan, zulümliklerden, çirkin, ayıp şeylerden uzaq turmağa bizlerge kene de emir buyura ve tutarmız dep, Allahu Teala bizlerge böyle güzel-güzel nasiatlar yapa. Cumañız hayırlı-mubarek olsun!